Nuhang nga tali barot iti imot dagiti karubata ditoy barangay Katbangen itang agsapa iti Domingo November 9, 2025. Kas makita yo iti likudak madama iti panang repair dagiti tattao ditoy Katbangen, siyudad ti San Fernando. Iti isasangba iti daytoy Super Typhoon 1. Nagkakaduan nga tinarimaan ti pamilya Flores iti Balayda. Tangay medyo napintas pa iti panawon ditoy San Fernando, La Union. Ginundawayan ti pamilya nga iurnos dagiti bubungda. Iti daytoy nga balay makita met nga nalpasan na nga naitali and secure dagiti bubungda. Arasas! Tinatali yung bubong namin baka kasi malipad. Sinesecure yung mga yung papasukan ng tubig tsaka yung sinesecure yung bubong namin. Business as usual. Isumat apo iti makita iti daytoy nga paset iti syudad ti San Fernando. Nakalukat ti sumagmamano nga pagpapukisan karaman dagiti tumanagilako kadagiti banag nga kasapulan ti panagpatader. Kinasapulan ti tulong ti OBS no matulungan dagiti motorista nga magisimpa kadagiti luganda iti panagumay dagiti gumatang dito yung auxiliary market in San Fernando City. Morning Manong Carlo, kamusta iti kasasati dito evacuation center? Well sir, kami dyan nagpalikas mo ti Kapitan Nugamin sir. Kayo, ano ti kami dyan dito? Ano kayo? Umpat sir. Kamusta ti kasasati dito nga? Kung kami lang sir, bakwik mi lang. Awan tinabati niya pala yun? Awanin sir, dila gamgamit mi na sir. Delikado ko naman ni Kapitan, sing may kami tuwin sir. Arasas! Malaksid kadagiti taga San Agustin at damutan ditoy Katbangen Central School dagiti bumarangay iti barangay Katbangen karaman iti Ilocano Sur. Dayta iti Arasaas itang agsapa. Boy Lollipop, good morning. Arasaas of the North.